Nai hing ye joto no aini khaphang ni khakchangma tei hambai. Brouh bamo rao le. Takhu rao, tini yo je bo panda, tini yo raimo, tini yo chengmo panda ya, already tini bo bai khe 31 tomo, 31st, 31 bar klaiha tini bo je Hojagari panda. Ang taoh jora wo nang already tai phuh wo aini mmung sa yagmo khna khna, je Nandita Debbarma Reang. Ang kintu Reang community ni ong ya pho. Ang bangma somoi yo no Bru tini wo bo Hojagiri ang khna ha. Abo ni bsing yo Hojagiri dance pho ang bibhinno zaga wo ang je chini Hojagiri ni dance, tini o central ni babe pho, tini rashtriyo puroskar mai yag, internationally puroskar mai yag. Kintu are